Dibor kaham, ang John Debbarma, Tripura People Foundation ni President, ani logi tongo Bibas Debbarma, bo khe TSF ni Chief Organizer Secretary, sorry, ang designation simi. So, chwng tini Bibas bai kwnwi oro phailaima hwnkha hwnkhe norok saimano, o swkango chwng je khorang tisa laimani, je chini ambulance doga khulokmaya wngwi borok khoroksa thwimani khorang tisamani chwng tini chini sir CEM Ronil sir bai chwng malaikha, malaiwi chwng bongno o letter submit khaikha. O letter submit khaikha, khaima pore borok chwngno kok rwkha, oboni twi teisa investigate wngnai, oboni twi teisa inquiry khaijaknai, inquiry khaimani pore sabni chaya, sabni fault tong, abono twi oro strong action najaknai hinwi. So abono jotono muchungo kubui kok bwskang ongkhorthung hinwi, kubui kok bwskang tubuna bagwi kisa process wngnani lerwi mano, aboni kisa nasing tongdi, wngkha hwnkhe chwng norokno chwng TSF, TISF twiwi, hai khe Tripura People Foundation twiwi chwng je o khorangno tisa laikha, o khorangno paithak jorano nwng logi rwi tongano. Hambai.